Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 6 of Blank the series. So, we're at episode 6. We are at the end of the first part of the series, and then we'll be jumping into part 2, which will, of course, release several months later. Quite excited. We're obviously coming to kind of the climax of the series. Last episode, we've kind of positioned Kunung and Anung in such that Kunung is going to be tutoring or at least helping Anung with her studies so that she can get into a good college and keep her promise to her mother and her grandmother. For the purpose, so that she isn't forced to move back or move to the U.S. with her mother. So her mother relented, as did her grandmother, under the at least under the belief that the relationship will be just kind of a mentor-mentee relationship. But of course, Anung has other plans for for this relationship, and she's made that very known from the beginning, pretty much. And we kind of ended the last episode with them going on a bit of a retreat. And Anung making a move. So let's see where it goes. All right, let's get into it. Okay, we're rewinding a little bit to before they got into bed together. เป็นไรอะนอนไม่หลับเหรอเขากลัวมันแปลกที่ขอนอนด้วยได้ไหมคะ A likely excuse. ได้นอนกับอันหนึ่งตื่นเต้นจังนอนค่ะ With every light on in the house. Yeah, like I said last episode, it was a really good choice to have this scene happen without any music or any kind of soundtrack. It's just the, ambient noise of the room and them. It's a good choice. It kind of increases the feeling of intimacy between them. It's good. ทำอะไรเนี่ย Although we'll probably get some music, some kind of musical cue here in this new มานอนหัน episode. หลังใส่กันแบบนี้ ไม่ต่างอะไรกับนอนคนเดียวเลยนะคะ เรื่องเยอะจังอยากได้อะไรอีกกอดเขาได้ไหม Yeah, just a lot of like really good tension building มากไป and หรือเปล่า atmosphere. แต่เขานอนไม่หลับจริงๆนะคะถ้ากอดแล้วจะหลับเลยใช่ไหมเป็นอะไรไหนบอกว่าถ้ากอดจะหลับเลยไงยังไม่ชินมั้งคะอีกแป๊บก็คงหลับแล้วค่ะ
That's a very weird cut. That's very subtle. Did you see that? It was like boom, boom. Yeah. It felt like they kind of were intending to edit out at a certain angle and missed a little bit of, sliver of the cut. บอกเปิด Left จ it น in ไม่อ there. ยากจะเชื่อหรอกแต่ก็ยังเชื่ออยู่นะงั้นแปลว่าเขาก็ยังพอมีหวังใช่ไหมคะนอนได้แล้ว Her arm's about to be dead tomorrow morning. I'm just saying. It's like worst sleeping position for her. Like, my God. Musical cue. Like I thought. We know the tropes. We know the tropes. We know the techniques. Yeah, so this is definitely going to be, a turning point episode where Kunung finally just lets go of her resistance to this relationship that's been building between them, and she's been kind of trying to ignore or deny, so. Have I never noticed that he was in the opening credits? Sorry, the kid. What's his name? I can't remember his name, but the kid who has a crush on Anung. I don't think I've ever noticed that he's in the opening credits until now. I feel bad. Sorry, sir. Sorry, Big. Taking a walk. Trying to reconcile with the fact that you didn't just let her kiss you. You kissed her back more intimately the second time as well. Yeah, girl, that happened.
We'll see how it goes. แบบอย่างเหรออันหนึ่งมาอยู่นี่เองเขาหาตั้งนานไม่เจอไปเก็บของแล้วกลับกันดีกว่า Yep. 2 steps forward, 1 step back, I guess. Or is it 1 step forward, 2 steps back? You almost left your book. Crazy how the characters have our names too. It's one of those situations. เราไม่ต้องอ่านอัดเสียงส่งอะไรแปลกๆมาให้อาฟังแล้วนะอะไรที่ว่าแปลกๆคืออะไรหรอคะ Yeah. 1 Explain it. อาจริงจังนะเขาล้อเล่นนิดเดียวเองรับปากมาก่อนก็ได้ค่ะไม่อัดก็ไม่อัดแต่อันหนึ่งจะพลาดซีนดีๆนะเห็นมีอะไรเลยอันหนึ่งอ่านแล้วเหรอคะอ่านแล้วจริงๆด้วยอ่านถึงตอนไหนคะพูดมากนะยอมก็ได้งั้นถ้าเขามีอะไรสงสัยในหนังสือเขาถามมาหนึ่งได้ไหม Not sex ed. ก็ตรงที่อันหนึ่งไม่ให้เขาอัดไปให้ฟังแล้วไงคะแบบนี้ถ้าเขาสงสัยเขาจะถามใครได้ล่ะ Yeah, we ain't asking grandma. I'll tell you that. จะไปถามเพื่อนทำไมสงสัยอะไรก็ถามอาสิจริงเหรอเขาถามมาหนึ่งได้จริงๆเหรอคะงั้นถ้าเขาอยากลองทำอะไรบางอย่างตามในหนังสือเขาทดลองกับอันหนึ่งได้ปะมากไปละไปเดี๋ยวสิตอบเขามาก่อนเขายังไม่อยากไปอย่าดื้อไปได้แล้ว She's like, hilarious. Is that the end of the part? Oh, wow. That felt very quick. I guess it was just 10 minutes. No. กลับมาแล้วเหรอ1เข้าบ้านไปสิ When is she going to find out that her mom used to be into ฟา canoeing มี as เรื่องจะ well? คุยด้วย งั้นหนูขออยู่ด้วยไม่ได้ผู้ใหญ่จะคุยกันตัวกลับมาเหนื่อยๆไปพักเถอะ Oh, man, I cannot wait for that reveal. That's going to be hilarious. ฟ้าเป็นห่วงอันหนึ่งไม่ต้องห่วงหรอกนะอันหนึ่งไม่มีทางที่จะสอบไม่ผ่านหรอกนี่10 ประกรณ์นะ ฟ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นสักหน่อย แล้วอะไร ฟ้าห่วงที่อันหนึ่งติดคุณหนึ่งมากเกินไป แล้วยังไง ถึงจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่ฟ้าก็กลัวว่าเด็กนั่นจะชอบคุณหนึ่งขึ้นมาจริง Like you did? พูดบ้าอะไรของตัวเนี่ย ๆ ก็ไม่รู้อ่ะ I don't know what you
mean? Like, she wasn't making out with her last night. She said, I have no idea what you're talking about, madam. ฟ้าห่วงอันหนึ่งยังเด็กอยู่มาก เกิดซ้ำรอยแม่ไปชอบคนหนึ่งอีกคน เข้าใจที่ฟ้าพูดไหมคะ ยิ่งคนหนึ่งให้ความเอ็นดูแบบนี้ด้วย คนหนึ่งจะช่วยฟ้ากันเรื่องนี้ได้ไหมคะ Valid concerns. เราก็จะทำแบบนั้นแหละ ดีค่ะ ฟ้าจะได้ไม่ห่วงมาก เพราะถ้าลูกเกิดชอบขึ้นมาจริงๆ ฟ้ากลัวว่าลูกสาวฟ้าจะเตลิดหวังจากคุณหนึ่ง Now her thinking she would reject her too. มันไม่เกิดอะไรแบบนั้นหรอก Yeah, she won't be disappointed. เรามีตัวอย่าง I'll tell you จาก that. ตัวอยู่แล้ว เรารู้ ก็ดีค่ะ ฟ้าก็จะได้รู้สึกเบาใจ อันหนึ่งรักคุณหนึ่งมากนะคะ คุณ Oh หนึ่งก็รัก man. อันหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม Yeah, this is gonna be not great when it all comes out that they're in a relationship. Once they finally get into a relationship, I mean. Cause she's doing everything to pretend like she ain't. That's not where they're moving when it's so clear that that's exactly where they're going. Like, yeah, messy. And I wonder if the mom is gonna be like, like weirdly jealous. Like, we're in a soap opera, so you might as well go ahead and just give me all of the soap. Like, รักก็ดีกว่าเกลียดนี่ รู้สึกผิดที่เคยคิดไม่ให้ลูกเขาเกิดมาสินะคะ จริงๆ คุณหนึ่งก็มีหัวใจเหมือนกัน ฟ้าดีใจนะคะ ที่คุณหนึ่งเอ็นดูอันหนึ่ง You ever gonna tell this woman that she ain't responsible for that and that it was actually just because you were fatigued and stressed out? เอ็นดู But then again, what would she have over this woman to manipulate her? I get it. Come on, you know you're gonna listen to it, girl. Click on it. Let's hear it. Oh, we're gonna get it later. I got it. This twin bed. The way she had a bigger bed at the resort. I'm dying, y'all. วันนี้จะพาเราไปไหนอีกอะ วันนี้สามพาคนหนึ่งไปหาย่าที่วัง เฮ้ย ตัวเล็กนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาไม่กลับ จนกว่าย่าจะไม่อยู่ที่วังอะ แต่ย่าไม่สบายนะคะคุณหนึ่ง Oh no. ถ้าวันหนึ่งย่าไม่อยู่ขึ้นมาแล้วจริงๆ คุณหนึ่งจะนึกเสียใจ ที่วันนี้ให้ทิฐิของตัวเองสำคัญกว่าคนในครอบครัว I understand that, but if we're just gonna go there for her to just act like an asshole to me, then what was the point? You know? Is grandma gonna chill out too? Or am I expected to chill คิด out ถึงหนึ่งเหรอคะ only? เลยให้ตัวเล็กไปตามหนึ่งมา คุณหนึ่งไปอยู่ข้างนอก เป็นยังไงบ้าง ก็ดีอย่างที่ Fine. ย่าเห็นแล้วค่ะ เพราะไม่มีย่าคอยบังคับ I mean, she's, you know, she's Just making that not twin gonna bed harass work, but it's Ha. fine. เจอหน้ากันทั้งทีเนี่ยก็ต้อ She's ง still เอา living in a hotel. คุณหนึ่ง ย่าไม่อยากทะเลาะด้วย ทานอะไรมาหรือยัง ทานข้าวด้วยกันสักนิดไหม ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้กิน ถ้าจะให้กิน ก็กินไม่ลงค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนึ่งไม่อยากทานข้าวไป
ย่าดูแก่ขึ้นเยอะเลยนะคะ She's getting old. สงสัยโบท็อกคงเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ That was rude. That was rude as hell. ย่าแก่ That was so rude. Oh my god. Girl. Wow. แล้วก็ฝืนได้แต่เราฝืนสังขารไม่ได้นะ ย่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่หนึ่งไม่ได้ดั่งใจย่าสักอย่างเลยอะ I mean, to be fair, the grandma created this ที่หนึ่งต้องหนี environment งา in น her แต่ง family, หนีออกจาก so. วัง แล้วตอนที่อยากเอาชนะหนึ่งจนต้องเสียคุณสองไปอะย่ารู้สึกยังไงคะ คุณหนึ่งพอแล้วค่ะสาวว่าเราไปทานข้าวกันดีกว่าไหมคะ วันนี้ป้านิ่มทำของโปรดของย่าแล้วก็คุณหนึ่งด้วยนะคะ Again, ไม่เอาอะตัว grandma's at fault for creating this environment with her granddaughters. It didn't have to be like this. ลานะคะย่า Like, where's the sincere apology? Let's start with that if you really want to have dinner with her. Like, we're supposed to forget everything just because you're sick? No, apologize for how terrible you've been. Literally our entire lives. ตรงเนี้ย Nearly 40 years. ไม่อย่างเงี้ยถูก หนึ่งบอกแล้วไงว่าวิชาพวกนั้นน่ะหนึ่งสอนเองได้หมดแหละ ก็โน้ตที่คุณจดไว้มันกี่ปีมาแล้วล่ะครับ แล้วถ้าลูกผมสอบไม่ติดขึ้นมา แม่เขาพาไปอยู่ด้วย ผมจะทำยังไงล่ะครับ ก็ถ้าหนึ่งไม่บอกว่าอยากมาเรียนเองอะยังไงหนึ่งก็ไม่ยอมหรอก ก็แค่วิชาเลขเองครับ แล้วนี่แค่มารับลูกทำไมต้องลากหนึ่งมาด้วยเนี่ย อ้าวนั่นไง อันหนึ่งสวัสดีครับ โฟกก็เรียนที่นี่ด้วยเหรอ ก็โรงเรียน Folk, ดัง that's his name. ที่คุณหามา หิวไหมลูก อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ไปด้วยกันไหมโฟก ไม่ดีกว่าครับ ขอตัวก่อนนะครับ เอ้า งั้นเราก็ไปกันเถอะ ไป พ่อมีเรื่องจะขอเราหน่อย จะเป็นไปได้ไหม ถ้าพ่อจะขอแก้วน้ำที่เรา Yeah, กิน we need a test. I know this is supposed to be like, ooh, is it rude? Is it blah, blah, blah? No, we need a test. ทำไมล่ะ หนูไม่ได้อยากจะพิสูจน์ตัวตน ว่าเราสองคนเป็นพ่อลูกกัน แค่นี้หนูก็ทำตัวไม่ถูกใจแย่แล้ว ถ้าพ่อจะมาขอพิสูจน์อะไรแบบนี้อีก หนูว่ามันจะมีแต่เรื่องยุ่งยากตามมาค่ะ หนึ่ง หนูไม่ได้อยากได้อะไรจากพ่อเลยนะคะ สมบัตินามสกุล หนูไม่เอาอะไรเลยค่ะ ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ ถ้าพ่อจะมาทำอะไรแบบนี้ หนูขอไม่เอาดีกว่า สวัสดีค่ะ Fair that she won't want to know, but I think it's a good idea to know. For a variety of reasons, which I've expressed ไหนว่าจะไม่ทำแบบนี้ previously. แล้วไง ลูกปฏิเสธผม ก็เล่นไปขอตรวจ DNA แบบนั้น ใครจะชอบ เป็นหนึ่งหนึ่งก็ไม่โอเค แค่เขายอมเรียกว่าพ่อ ก็น่าจะโอเคแล้วปะ No, ที่ผมข but อตรวจอะเพราะผม you need to know. Like, listen. You need to know. จะได้ทำอะไร Just ให้มัน saying. ถูกต้อง อันหนึ่ง But เป็นทายาท it is what it is. She's not ready for that. ถ้าเกิดผมเป็นอะไรขึ้นมา ทุกอย่างจะได้ตกมาที่ลูกโดยชอบทำจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ไว้หนึ่งจะคุยกับอันหนึ่งให้ก็แล้วกันนะ ฝากด้วยนะครับ คุณหนึ่ง ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่จะพยายาม นี่กะเดินไม่รออาเลยหรือยังไง This is very weird. That was actually, it was weird that there was no audio there.
Like them walking, no ambiance of a restaurant or nothing. Like, I kind of wish they had adjusted that. Like, we're not even hearing her steps right now. Like, I'm sure it must have been actually very loud here in this mall. So I understand them not using the actual audio from when they were doing this filming. But, you know, there's like, you know, audio files, generic, you know, sample audio files that you could use of, you know, open room noise, you know, like large mall, crowd noise. Like, there's different plugins that you could use for this. I feel like they should have definitely used it. You know, footsteps, you know, something like that. Some Foley. นี่กะเดินไม่รออาเลยเลย Because right now, it's very weird ก็เขา that there รู้อยู่ was แล้วว่าเดี๋ยวอันห pretty นึ่งก็ much เดินตาม nothing มา except dialogue. พี่พูดแบบนี้ได้นี่ ไม่โกรธที่พ่อเขาทำแบบนั้นกับเรา นิดนึง แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะเอามาลงกับอันหนึ่งนี่คะแล้ววันนี้อันหนึ่งได้อัดคลิปเสียงมาให้เขาไหม วันนี้ไม่ต้องฟังคลิปเสียงอาหรอก วันนี้เราจะไปติวด้วยกัน Yeah, that was weird. Did you guys feel that? That was very, like zero audio in that, almost pretty much that entire scene except for the dialogue. And like it's different from the first scene of this episode because that you could hear the ambiance and the noise of the room, whereas this it was just like nothing. It was like they were doing the video editing and forgot to unmute the the background noise track on it or something.เดี๋ยววันนี้อาจจะเขียนติวไว้ให้ก่อน ถ้าหนึ่งไม่เข้าใจอันไหนก็ถามได้เลย แล้วก็อย่าลืมกลับเอาไปอ่านด้วยนะ แต่วันนี้ที่หนึ่งต้องอ่านเลยก็คือเล่มนี้เลือกไว้ให้เรา Now, is she actually improving in her grades or, you know, or was it just more like she wasn't applying herself because everything about her life at that time was miserable? What with her grandma beating her every day and the restrictions and she just was not interested in school. And she also was being forced to study to be, what was it, to go to medical school or something instead of what she really wanted, which was communications, right? And she wants to be a DJ, right? What's that? So maybe that's the reason that her grades were, you know, what they were. No. Yeah, it's the same thing here, actually. In this scene, too. There's, like, no ambiance noise. เรารักหนึ่งนะ Why did I say ambiance? Ambient noise. Sorry about that. There's no ambient noise. Yeah, she heard you. Like this has, see it, you hear that? Ambient noise of just cars driving and nature and stuff like that. Like, that's what I mean. Alright, let's see her test results. อย่ากัดเล็บ Is this test results or whether or not she got into the college she wants? เขาจะสอบติดไหมอ่ะ Oh, yeah, ไม่ติดหรอก entrance exam. Okay. ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ Right? Like, เด็กเสีย what? กำลังใจหมด ฟ้าไม่ได้อยากให้ลูกสอบได้นี่ Oh, ma'am. All right. Again, you could just move to Thailand. Just saying. All right. We're transitioning to university. คุณปู่คุณย่าแล้วก็ญาติๆ
อยากเจออันหนึ่งมากเลยนะคะ ปู่กับย่าใจดีมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก What is ไว้ it ค่อยเป็น about? ค่อยไปก็ได้ค่ะ เอาไว้หนูพร้อมก่อน Yeah, you definitely don't want to overwhelm her with that life. Yeah, you definitely don't want to overwhelm her with that because he lives in a different social strata than she does. So it could be a fucking lot, you know? ที่หนูสอบ Just saying. หนูอยากได้อะไรไหมคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ นี่พ่อเอง ขอได้ทุกอย่างเลย แหม ได้ทีนี่เอาใจลูกใหญ่เลยนะ แน่นอนสิ ถ้าลูกไม่รักผมขึ้นมาทำไงอะว่าไงคะ ผู้ใหญ่ให้ขอก็รับไปสิลูกเสียงไม่ยาก Yeah, the audio mixing on this episode is very strange. It's very up and ได้ down. แต่ Like หนูจะบอกค่ะ even her เป็นความ just ลับระหว่าง talking เรา there สอง was คน very, muted. Like, is it my earphones? What's happening? Is it like pause. Let me see if it's my earphones. ทำไม Yeah, it's not just me. It's ไว้เดี๋ยวหนูจะบอกค่ะ it's not just my เป็นความลับ headphones. ระหว่างเราสองคน It's just some weird sound mixing on this episode in general, I think. Like everything except their dialogue feels very muted ทำไม or คะ almost อันหนึ่งอยากรู้ non-existent. เหรอ ว่าเขาขออะไรพ่อ ก็เราคงสนิทกันไม่มากพอแหละ ถึงได้มีความลับต่อกัน อาเป็นคนอื่น อันหนึ่งเป็นคนอื่นดีแล้วค่ะ จะได้เป็นแฟนเขาไง This one has some Okay, ambient nah. noise with the ก็ให้เขามี birds ความลับกับ tweeting อัน and หนึ่งบ้าง whatnot. สิคะ Feels like เปิด it's เผยหมดก็ actually ไม่น่าค้นหา outside กันพอดี อะไรคือแฟ because น they are and they let the audio support that. เปล่านี่คะ เขาพูด Sorry, ว่า I'm very focused on the ไม่มีใครแทนที่อันหนึ่ง episode ได้แล้วไง technique, on the directing and editing and แล้วมันเรื่องอะไร cinematography this episode. ต้องมีความลับกันด้วย มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ก็ใหญ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยอะเขาสัญญาว่าเขาจะให้อันหนึ่งเห็นเป็นคนแรกเลย Canute's hair looks incredible today. I Mine love didn't this, go my dad. this like swoop she's got going. บ้างนิดนึงก็ได้ I mean, she always looks incredible, but something about today, it's really working. มองตาเขาไว้นะคะ นี่คือหิน ตัวจะให้เรามาด้วยทำไมเนี่ย ร้อนก็ร้อน เด็กก็เยอะ ก็ลูกนะสิ ตื้อฟ้าบอกให้ชวนคนหนึ่งมาด้วยให้ได้ All right, we're entering our college arc. เพราะเขาไม่ใส่แว่นแล้วดูสวยไหม You look exactly the same. You just don't have เขาดู glasses โตเป็น on. สาวหรือยังคะ นิดหน่อยอะ Don't you know that โห adults don't wear จะชม glasses แต่สมิธไม่ได้เลย anymore? เหรอคะ เรานี่ไม่ใส่แว่นแล้วมองเห็นเหรอ เซอร์ไพรส์เขาไม่ต้องใส่แว่นแล้ว นี่สรุปขอพ่อไปทำเลสิกมาเหรอ ใช่ เขาหายไปทำเลสิกตั้งหลายวัน แต่อันหนึ่งอะใจร้ายไม่ยอมโทรหากันบ้างเลย Okay, so we've had ไม่ a คิด time ถึงเขา jump. เลยเหรอ ไม่เลยเหรอ ไม่เหงา อืม นี่ ตัวรู้อยู่แล้ว ไม่เห็นจะบอกมั่งเลยเหรอ ก็ลูกขอให้เก็บเป็นความลับนี่ I guess she was expecting to come down without glasses on and for Kunung to be like, เข้ามหาลัยมา you แล้ว know, one of those. โตเป็นสาวขนาดเนี้ย ผู้ชาย Again, จีบเยอะแน่ she looks exactly the same, just doesn't have glasses on. พ่อกับยายเขาก็อยู่ ตัวจะมาฝากเราทำไม แต่ฟ้าไว้ใจคนหนึ่งที่สุด อีกอย่างลูกก็ฟังกับคนหนึ่ง เขาเชื่อใจคนหนึ่งที่สุดนะ The more she says stuff like Anong this, the totoo, may more may- guilty she Huwag feels. ไม่ต้องห่วง ถ้า Visibly ลูกเป็น guilty. แบบฟ้า
แม่คงรับไม่ไหว แม่คุยอะไรกับอันหนึ่งคะ แม่เขาไม่อยาก Talk about ให้ you มีผู้ชายมาเกาะแกะ แล้วถ้าหนูคบกับผู้หญิงล่ะ I mean, the mom knows that feel. I'm just saying. มันก็หมายถึงยังไงนะ ไม่รู้สิ ไม่รู้คืออะไรคะ ให้คบหรือไม่ให้คบ เร็วสิแม่ ตอบสิ ให้คบหรือไม่ให้คบคะ ก็แม่ไม่รู้ ไปถามอันหนึ่งสิ อันหนึ่งตามใจเขาอยู่แล้ว แบบนี้ก็แปลว่า ให้คบผู้หญิงได้ใช่ไหมคะ จะรีบมีไปทำไมแฟน ตั้งใจเรียนก่อนเถอะ I'm desperate for her to find out that her mom used to have a crush on Kunung. I need the drama of that. ไปเข้าห้องน้ Because the fact, I'm sorry, I need us as a family to discuss the fact that all three of them have at one point in their lives been into Kunung. I need it. ำไหนบอกว่าจะให้อาเห็นเป็นคนแรกไง นี่เขาเห็นกันทั้งมหาลัยแล้วมั้ง ก็ช่วยไม่ได้นี่คะ ก็อันหนึ่งไม่ยอมเกี่ยวก้อยสัญญากับเขาเองนี่ ดีจังเลยเขาได้อยู่ต่อ อยู่ข้างๆอันหนึ่ง Yeah, I guess that's also a question I have. Is she going to be staying in a dorm or is she going to still be staying, you know, at her grandma's house? นั่งดี และเขาก็จะเป็นของอันหนึ่งคนเดียวด้วย Oh no. And now I'm hungry. ๆ เป็นไง โอ้อร่อยมากเลยค่ะ สงสัยจะหิว วันนี้ไปเรียนมาเป็นยังไงบ้าง มีคนมาจีบไหม อร่อยจริงๆนะคะ ซื้อมาจากร้านไหนเหรอ The hotel restaurant downstairs. ก็ดีค่ะ เพื่อนเยอะดี ไม่ได้ถามว่าเพื่อนเยอะไหม ถามว่ามีคนมาจีบไหม I mean, ไม่รู้ว่ามา shouldn't จี you บ be ไหม more worried about the women flirting แต่ with ก็ her? มีคนมาขอเบอร์อะค่ะ เราได้ให้ไปไหม ทายสิคะ No, she's a lesbian. Like, I think the May ultimate I answer have- to that is เดี๋ยวมีคนแถวนี้มาคอยห่วง จนต้องมานั่งถามซักแซงแบบเปิดเทอม อาไม่ได้ห่วง อาแค่เป็นห่วง ไม่ได้ห่วง แต่เขาว่าอันหนึ่งห่วงเขาไว้เยอะๆบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาไปชอบคนอื่นขึ้นมาเนี่ย อันจะมาเอาหน้า กินไปเลย เย็นหมดแล้ว not the slow bite, girl. ไอ้ที่อร่อยเมื่อกี้คือทำเองเหรอคะ Like, truly, the sound mixing on this episode is not good. ทำไมอันหนึ่งเก่งขนาดนี้ Unfortunately. เรียนจบแล้วแล้วมาแต่งงานกัน I feel like it's been good up till now for the most เขา part. โชคดีจัง อันหนึ่งเก่งทุก Very อย่างเลย noticeable in this ทำให้เขา episode. ทานทุกวันเลยได้ไหมคะ เด็กเนาะเด็ก เขาไม่เด็กแล้วนะคะ ถ้ายังงอแงอยู่แบบเนี้ย ก็ยังเป็นเด็กนั่นแหละ อาไม่ได้ห่วงหรอกนะ Girl, แต่เป็น you're a ห่ little วง bit มากกว่า jealous. ไว้อย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็ติดอา แต่อีกสัก That's พัก fair. ก็จะติดเพื่อน คงเป็นอามากกว่า ที่จะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว I feel like these translations are not good. อ e ่ e เ e ่ e ่ e เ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 
I feel like I'm missing some กลับบ้าน part ไม่ได้เราไป of what she's actually saying or what she actually means. Let me know down below, I guess. You know, you guys have been great about that, by the way, leaving comments that kind of เดี๋ยวเขาจะหา explain เวลาว่างมาอยู่กับอันหนึ่งให้ได้เยอะๆเหมือนเดิมเลย of what's actually going on, ไม่งั้น and เดี๋ยว some ค of น the อื่นจะมาแย่ง dialogue ความ and รักของเขา terms ไป and จนหมด stuff. So thanks for that. ใครจะ It's ไม่ been แย่ง good. เยอะแยะ ความรักอันหนึ่งมีเต็มไปหมด เราไงไม่ได้รักใครสักคน Yeah, we know this. นอกจากเขาใช่ไหม โอเคเขารู้ เขาเจอโฟลกด้วย อยู่ตึกข้างๆอ่ะ คณะอะไรไม่รู้เขาจำไม่ได้ แต่ตัดผมใหม่แล้วดูโตขึ้นเยอะเลย I guess she's trying to make her behave in a more เรา jealous ก็ด้วย way. โตขึ้น พอถอดแว่นปล่อยผม หนึ่งของอาก็เป็นสาวแล้ว Sure. หนุ่มๆคงมองเหลียวหลังแย่เลย แต่เขาจะมองแค่หนึ่ง อาจจะคอยดู ว่าหนึ่งจะพูดแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน All right. 'All right, what are we making? Are we about to make some kind of shake? She's got the blender out. Some soup. Tastes good. Looks good. That looks delicious, actually. Ooh, she can't come see ya. ฮัลโหลค่ะหนึ่ง อยู่ไหนแล้ว ทำไมยังไม่ถึงอีก ขอโทษทีค่ะ เขาลืมไปเลย จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่เป็นไร มันดึกแล้ว อยู่กับเพื่อนเถอะ I mean, you ain't have to throw it out. You just, put it in some Tupperware and eat it later. Why are we wasting food? .ว่างไหม คุณหมอคนสวย เลี้ยงข้าวเราหน่อย Who did we call up?โทรศัพท์ดังตั้งหลายรอบแล้วยูจะไม่รับเขาหน่อยเหรอ Yeah, just turn the Maybe ringer I- off if it's like that. Like, แค่เด็ก girl. ที่มาวอแหวนอะ เด็ก ไม่มีอะไรหรอกนะแล้วตัวเป็นยังไงบ้าง ไม่เจอตั้งนาน Have we ก็ดี met her ก็ before? สวยเหมือนเดิม I feel like we have not. จริงแหละ แต่ชดปะเนี่ย เราอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปกตินะ100 วันพันปียูไม่เคยเห็นชวนไอมาดินเนอร์เลย กินข้าวคนเดียวมันเบื่อ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เรามีเพื่อน1 คนท้วน แล้ว
อยู่กับวันเราดีขึ้นไหมล่ะ ดีขึ้นสิ ดีขึ้นมากเลย Yeah, I feel like this is the first time we've met this กิน woman. ได้แล้ว Is she going to see her with this woman and become jealous? Sorry, Anung. Is Anung going to see her with this woman and become super jealous about it? Oh, this outfit, girl. Oh, she looks good. Ooh! It's ขอบใจ like นะที่เลี้ยงข้าว one เราอะ piece that looks like a ไม่เป็นไร two-piece from ค่ะ behind. คน Girl! หนึ่งเถอะถ้าเซ็งอีกก็อย่าลืมโทรหาไอนะ เราโทรแน่ พูดแล้วนะ promise me ก่อน เล่นตัว ถ้าอยู่หายไปนานอีก วันจะเลิกคบแล้วนะ โอเค กลับบ้านได้แล้ว ไม่อยากกลับเลยอะทำจริงแล้วนะ โอเค Then call me Yeah, she's watching this. back She's watching this and she's about to confront her or something. Similar to this when she, saw her with her sister. Except this time, this is not her sister. And she's going to behave differently because last time she was like, oh, I guess I can't stack up to ใคร her. คะ Yeah. And she didn't respond well to her backing off. เพื่อน โกหก อันหนึ่งไม่มีเพื่อนสักคน ทำไมจะไม่มี เราเองก็มีเพื่อนไม่ใช่เหรอ น่าจะเข้าใจ Yeah. เพื่อนที่ไหนยืนส่งจูบกันแบบนี้คะ I mean, she just seems like a Friends and- flirty person. Yeah. Yeah, it's very obvious what she's doing, ยิ้ and ม it's แบบ kind นี้หมาย of ความว่าไงคะ yeah. เขาเป็นใครกันแน่ It's not a good look, ก็บอกแล้ว Kunung. ไง ว่าเพื่อนสนิท It's not a good look. แล้วทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ มันดึกแล้วนะ เขาบอกแล้วว่าเขาจะมาหา แต่โทรไปอันหนึ่งก็ไม่รับสาย อ๋อ เห็นละ Girl. แล้วทำไมไม่โทรกลับล่ะคะ ลืม Like, what are we doing here? What are we doing here? ไป ขึ้นไปคุยกันบน Yeah, no. ทำไมอันหนึ่งถึงไม่เข้าใจเขาบ้างเลย ตรงไหนที่บอกว่าอาไม่เข้าใจ เข้าใจแล้วทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ อย่าเสียใจ Yeah, อา no. You're deeply in the wrong, เขา girl. ไม่รักอันหนึ่งแล้ว อย่าหันหลังให้อาไม่ชอบ Does she gotta do everything that you like and that's it? เขาก็ไม่ชอบ ที่อันหนึ่งไปกับผู้หญิงคนอื่นกัน Yeah, and it was very clear what you were intending to do there. หนึ่งก็รู้ Wasn't fair to Anung. It wasn't even fair to your friend, frankly. ทำไมถึงยังทำแบบนี้ Like, shit'll get off the pot, girl. เกี่ยว Like, ไม่ได้หรอ พูดบ้าอะไรนะ you keep going back and forth with her, อันหนึ่ง kissing จะ her ทำ the ให้ other พูดถึง day, เรื่อง and คืน then นั้นที่เกิดขึ้น pretending กับ like เรา that never happened, right? เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยจูบกันจำได้ไหมคะ ว่าเราจูบกัน หนึก หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แต่เขาพูดออกมาแล้ว เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันเอง แต่เราพูดกันอยู่ Except that we are. เราจูบกัน และอันหนึ่งก็รักเขา อารักหนึ่งนะ In case we forgot about that moment. Yet that was so loud for no reason. Like, what is happening with the audio on this episode? ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอะ Grandma dead? ย่าเสียแล้ว Yeah. Yep.
Here we go. เสียใจด้วยนะคะคุณหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เชิญด้านในก่อนค่ะ อันหนึ่ง ตามพ่อกับยายเราเข้าไปข้างในเถอะ คุณสาม คุณม่อนวันเสียใจด้วยนะคะ คุณโอเคไหม ขอบใจนะ A lot of conflicting feelings because they did not have a good relationship. And it was the worst it could be, probably, there at the end. คุณหนึ่ง ว่าไงตัวเล็ก ยาไม่อยู่แล้วอ่ะ โตแล้วนะตัวเล็ก I mean, she's allowed to cry at a funeral. เธอไม่น่าจะออกมาเลยอ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กฟังเขานะ ถ้าตัวเล็กไม่แยกบ้านออกมา ตัวเล็กจะอยู่กับม่อนยังไง นี่ลองคิดในแง่ดีสิ ย่าตายแล้วนะ ตัวเล็กกับม่อนก็จะได้มาอยู่ในวังไง ดีจะตาย คุณหนึ่ง ย่า I เพิ่ง know. จากไป That นะ was, คะ that was a bit insensitive, girl. Like, girl, y'all are still, y'all on the steps outside of this woman's funeral. And I understand that you don't care about the grandma. Well, I don't want to say you don't care about the grandma, but like, you're not as emotionally like devastated by this loss, but your sister is. Okay, she clearly was working really hard to try and reconcile with the grandmother and had developed a different relationship with her. So, like, try to be sensitive to that. Like, people can have different relationships to a person, and that's fine, you know? But, like, try to be sensitive. Like, make an effort. But I feel like it's her way, right? Like, she's a very blunt person, Kunung. And she's a very, like, you know, a straight shooter, so, shall we say. So it makes sense that she's a bit insensitive with this because, like, the way she deals with her emotions is to suppress them and, like, try to put on, like, a tough face, right? And frankly, the reason that she's like that is because that's the way, you know, she had to adapt growing up with her grandmother. Like I said early in this episode, the reason everything is like this right now in this family is because of the grandma. She ain't got nobody to blame but herself. So, I just, you know, but Kunung could learn to be a little bit more sensitive to her sister and how her sister feels. And say vice versa, I do think that there's something to be said about the fact that Sam, like, just is constantly ignoring, like, how Kunung felt about the grandmother and just insisting that, again, she has to reconcile with the grandma, just like
Sam is doing, but like you guys are two different people and you guys had two different relationships with this grandmother. Like the grandma was terrible to you both, but like you're two different people, so you're responding differently to that. And so now here at the end of your grandmother's life, again, you're two different people who are responding differently to the grandmother as well. So I just I think that they both, you know, have more to learn about how to step outside of their own situation, their own POV, and be able to empathize with each other in the other person's position. So that's all I'm saying. I mean, I know we don't spend a lot of time with Sam in this story. Like, it's the series right now, at least so far, has been very, very focused on, you know, Kunung and Anung, such that, you know, Sam and Mon are more tangential. They're like, you know, they're tertiary characters. They're not even secondary. I would put actually Anung's grandmother and mother and father, and even, you know, Folk as secondary characters. Maybe not Folk, but certainly the others. They're secondary characters, and then you have Folk, Sam, and Mon as tertiary. So we're not getting a lot of screen time with Sam or Mon, but I feel like we're getting more with Sam than the others. I think, you know, we have enough to understand how she felt about the grandmother and why she's so upset here. And certainly Kunung should have enough of a clue, you know. So I'm just saying. All right, let's keep going. ไม่พูดแบบนี้อ่ะ Yeah, that was a weird thing to say, girl. But grief is weird, you know. หมายถึงอยากให้เราร้องไห้เหร It's อ difficult to navigate. ได้นะ เราทำให้ได้ คุณหนึ่ง Like, girl. นี่ ตัวเล็ก ฟังเขาดีๆนะ ต่อให้วันนี้ย่าไม่จากไป พรุ่งนี้ย่าก็จากไปอยู่ดี ร้องไห้ไปย่าก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก เข้าใจไหม คุณหนึ่ง Like, ตัวเล็ก แล้วตัวเล็กติดต่อทนายไว้หรือยังอะ she's okay. How do I explain this? This is how she has to respond. Because if she doesn't try to divorce herself from her emotions here, she's probably going to lose it a little bit. You know, she's going to break down. And this is how she's dealing with her grief, is that she's trying to be as practical and as, you know, divorced from emotion as possible to not deal with the fact that her grandmother just died. She had a complicated relationship with this woman. She also is feeling a lot of emotions because she had a lot of like anger and hatred and love and disappointment when it came to her grandmother and the way that she raised them. And, you know, she's probably also thinking about her other sister at this moment. Like, there's a lot going on, and she cannot deal with those emotions. So she's responding in, like, a really kind of, you know, distant and cruel way. But I don't think it's genuinely how she's feeling in this moment. I think it's just how she is handling grief right now, because there is grief in there too. Like, even though she had a terrible relationship with the grandmother, it doesn't mean that she's not grieving right now. It just means that she is also being impacted by the other emotions she felt for the grandmother. And so, you know, and then there's probably also a little bit of regret in there that maybe she should have tried a little bit harder to reconcile. I don't know if there's any of that there, and it doesn't need to be there to make this moment, you know, land or anything. But I'm just saying that there's a lot happening emotionally with her. But unfortunately, because she's behaving like this, when Sam probably just wants to hug some more and just hear, it's going to be okay. Like, that's probably all Sam needs to hear. It's like, we'll figure it out. Like, that's all she really needed, to be honest. But she's not going to get that from Kunung, because Kunung can't bring herself to confront her emotions in this moment. Just saying. And unfortunately, it's clashing. ทำไมคะ เอ้า ตัวเล็ก ก็เรื่องพินัยกรรมไง นี่เราเหลือกัน2 คนพี่น้องแล้วนะ สมบัติก็แบ่งกันคนละครึ่งไง Yeah, this is how she's dealing with grief. She's not facing it at all. ลืมไปเลย Yeah,
can't handle this at all. มรดกนี่มันต้องเสียภาษีไหมอะ คุณหนึ่งคะคุณหนึ่งจะไม่เสียใจก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ไม่เห็นต้องมาพูดจาทำร้ายจิตใจคุณสามแบบนี้เลยนี่ค่ะ Right? Like you could just say it's gonna be okay. Let's just hug each other. โอเค But she can't เรา do ไม่พูดก็ that. ได้ไปละ นี่คุณหนึ่งจะไม่นอนที่ว่างเหรอคะ เฮ้ยไม่เอาหรอก เรากลัวผี ตอนอยู่ก็ใช่ว่าจะดีกัน นี่ยิ่งตายวันแรกด้วย ผีย่ามหักคอเราพอดี เอ้ย ตัวเล็ก เขามาวันเผาเลยนะ Like she cannot handle this. Yeah, she needs to get the hell out of here. It's embarrassing in front of everybody in the back, though. Oof. But yeah. Yeah. She's not handling it well. I mean, but we knew this about her. We know that she has a hard time actually saying how she truly feels, you know? Especially when it's their emotions that make her vulnerable, make her feel vulnerable, you know? Because every time previously, especially when she was younger, she put herself out there emotionally. She was, you know, rejected in some manner or made to feel like less than or a failure or unacceptable in some manner. Yeah. So she has a hard time being vulnerable around other people.แต่ย่าคิดถึงคุณหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ที่คุณหนึ่งไม่อยู่ ย่าดู Yeah, ไม่ so ค่อย she มีความ does สุข feel regret that she didn't try harder ย่าก็ to มีตัวเล็กไง put Yeah, their like past that. aside. But again, she's not at fault for that. The reason that their relationship broke down is ย่า like ไม่อยู่แล้วคุณหนึ่งจะมา 90% เสีย because ใจ of the ทีหลัง grandma. ที่วันนี้ไม่พูดดีๆกับย่า นี่ตัวเล็กฟังแล้วนะ คนอย่างย่าไม่ป่วยตายง่ายๆหรอก อันหนึ่งคะ กลับไปก่อนง่วงบอกให้กลับไปก่อนไง It's okay to let yourself be vulnerable อันหนึ่งคะ in front of other people. เปิดประ It's ตูให้ okay เขา to หน่อย trust นะ people with who you really are, you know? อันหนึ่งคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ได้เป็นอะไร เขาดูออก เขารู้ว่าหนึ่งเจ็บปวดมาก อย่ามาทำเป็นรู้เลยนะ Girl. เราใส่หน้ากากแบบเดียวกันมาตลอด เขาดูออก ยิ่งอันหนึ่งทำเหมือนว่าไม่ได้เป็นอะไร เขาก็ยิ่งรู้ ว่าหนึ่งเจ็บปวดมากกว่าใคร
เขาอยู่ตรงนี้นะ This is a great performance, by the way. Yeah, Faye, she's killing it. Yeah. Exactly what Sam needed too. That's what I said. That's all that she needed. And it's what Kunung needed as well. Let's just hug and it's gonna be okay. We're gonna figure it out. You know? Yeah. Just somebody take care of ถ้า you. วันนั้นอายอมพูดดีๆกับย่าป่านนี้เราคงดีกันไปตั้งนานแล้ว หรือถ้ายอมแต่งงานกับเชษฐ์ย่าคงจะมีความสุขกว่านี้ You don't have to sacrifice everything in your ไม่เอา life นะคะ for this. Grandma had May some hotline responsibility as well, you know? Like, it's not your fault. Yes, agreed. It's something about funerals. No, but that was not the noise that kiss made. The sound mixing, the audio in this episode has been all over the place. Very up and down. มันไม่ถูก เขาไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่เวลา Yeah, we're already in it, girl. ไม่เป็นไร Yeah, let's not think about it. อยู่กับอานะใช่ไหม We could just cuddle. But, yeah. I think she just wants... just
intimacy and comfort. So, this is a good kiss.แค่หนึ่งบอก เขาจะทำให้ทุกอย่าง Yeah, what do you like, girl? อย่างจริง This is a really good scene. They've built up the, I think, growing tension and the growing intimacy between them really well. And obviously in the story, it's been about, like, what, a year? She's not in college, so, yeah, something like 6 months to a year has passed. So, they've really grown together in a way that feels very natural. I mean, is that just an alarm to wake up, or? Okay, yeah.เขาไม่ได้ฝันไปจริงๆด้วย Is she about to say something messed up? 1 step forward, 2 steps back. I can already feel it. What's she about to เป็นอะไร say? หรือเปล่าคะ What is she about to say? ๆ 1. เรื่องเมื่อคืน Here we go. ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ไหม Of course. 1 step forward, 2 steps รี back. เซ็ตใหม่ เท่ากับศูนย์ Right after a night of intimacy. Oof. Oof. หนึ่งคิดว่าเรื่องเมื่อคืนมันคืออะไร ความรัก มันใช่ความรักเหรอ สำหรับเขามันใช่ สำหรับอา Here we go. หนึ่งเป็นแค่อะไรสักอย่าง ที่ทำให้อาลืมเรื่องร้ายๆไปได้ หนึ่งบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเป็นให้ได้ทุกอย่าง นั่นแหละ คือสิ่งที่อาให้หนึ่งเป็นเมื่อคืน She's so messy. She's so messy. I mean, this whole situation is very messy. You know. Got the hickeys on your neck and saying all this. Girl. บ่อยครั้งที่เธอเข้ามาและทำให้มีเรื่องราวท
ที่สองเรานั้นอยู่คืออะไร Just angst. This is the worst. If that was her first sexual experience, this is like the worst way to end this. อย่างนี้มันถูกแล้วใช่หรือไม่สิ่งนี้ที่เรามีอยู่ฉันไม่รู้ว่ามันผิดไหมหรือควรจะหยุดเอาไว้เท่านี้ Well, there we go. ก็ไม่รู้ว่าจากนี้เราควรต้องเป็นเช่นไร I mean, the acting in this episode has been stellar, though. หรือปล่อยเธอไปด้วยดีเพิ่งได้รู้ขอโทษว่ารักมันทำให้เจ็บอย่างนี้ All right, girl. หยุดมันไว้สักทีดีไหม All right, girl. ไม่อยากจะมีน้ำตาเพราะตั้งแต่ที่เธอ And there we go. That's how we ended part 1, or I guess some would call this season 1 of Blank. Whew. So I do know, of course, that there was a gap in between the 6 episodes and the next 6 episodes that are still airing right now. So it would have been not too long of a gap, just like a few months, I think, like 2 or 3 months, right? Yeah, so this kind of left us on, like, it was a resolution to kind of the story up to this point. It felt very natural, a resolution as well. It's just not an upper, it's more of a downer because we're kind of in the emotional pits right now. Grandma just died. Kunung is feeling all kinds of emotions, like she's taking it out on everybody around her, including her sister and Anung. Anung has graduated. This is a turning point for her in her life. She's graduated. She's moved on to university actually. And so she's moved into another phase of her life, but she also has moved forward kind of emotionally in her connection to Kunung. And then here she's getting rejected. So like I said, we're in the pits right now. So this cliffhanger, it's not really a cliffhanger. It's just a resolution to the first part of the narrative. We're heading into the back half and the second part of the narrative. But we're at I would consider this probably the nadir of this series right now, emotionally, I mean. And then we'll see kind of the rise back up, in the second half, I think. But yeah, this was a good episode. It's a really good episode in terms of like the story and the writing. The audio mixing was very weird. Not good audio mixing on this episode, which is unfortunate. It was very distracting actually for me, how off the audio felt. I want to talk about this now so that we can get it out of the way. But yeah, I feel like previous episodes were not like this. Because I certainly didn't, or maybe I just didn't notice. I haven't gone back to look at previous episodes yet. But I'm pretty sure I would have noticed the same thing if it was like really jarring in previous episodes, and something about this episode just didn't work in terms of the audio sound mixing. So yeah, unfortunate. Now, let's talk about the story. Obviously, we're here, Grandma's gone. I mean, as someone who has gone through a similar experience as this, in terms of, not being on good terms with a loved one who passes before reconciliation could happen, I've gone through that. And it's not a one-to-one comp with this at all, but I have experienced this. And
it's a lot, you know, like it's a lot to work through when it's not just a family member passing, you know, that's a certain kind of grief. But when it's a family member who you're not on good terms with for a variety of reasons, whatever the reasons may be, and you either were almost going to reconcile, or maybe you just were never close to reconciling. Either way, they passed before it could happen. And so you're going to have just complicated emotions about it. Like we had these scenes in this episode of Kunung, you know, looking back on their relationship. And, you know, obviously previously in the series, we'd seen flashbacks of their relationship, and it was all the negative ones. It was all the bad times, etc. And, you know, in this episode, she's reflecting back on the perceived good times as well. And it's not that we're pretending like the bad times never happened. It's just that it's a complex relationship. Family ties are complex relationships. And so I think for Kunung, you know, she's realizing that there was a part of her that actually did want to reconcile with the grandmother, and just, you know, she didn't allow herself that chance. In the way that Sam was trying to. But again, I still stand firm on the idea that, you know, it's regretful that, you know, it took her dying, you know, almost basically on the verge of dying for her to realize that she wanted to actually have a relationship with Kunung. But ultimately, the reason that this family broke down in the way that it did is like 90% because of the grandmother. Like, I'm sorry, but it just is, you know? So I you know, it's unfortunate that it took to this for her to want to have like a relationship with her granddaughter, in a way that wasn't restrictive and wasn't terrible, you know? And wasn't abusive, you know, emotionally and physically at some points, you know? So, but for Kunung, she's the eldest sister, you know, she also has a very she's a very stubborn person in the sense that she has ideas about the way the world works, and it takes a lot for her to change her mind on things. It's also one of the reasons that she's struggling quite a bit with her growing feelings for Anu, but we'll talk about that in a second. So with the grandmother, like she, you know, she feels one way about her when she first left the palace, and it would take a lot for her to turn around on her feelings, and she just kind of, usually when confronted, she usually just leans further into, you know, her own perception and her own feelings, you know. So, and you know, it's, again, the reason that she's the way that she is partially because of the grandmother raising her that way, because of the way that she structured her childhood and their home, you know. This is the end result. You now have 3 daughters who you were estranged from. One daughter passed away. One daughter died, and then the 2 daughters you had left were also estranged from you, and one, you know, is trying to get through it, and one is refusing to because of the way that, you know, you raised her. Like, again, nobody to blame but yourself. So, but for Kunung, you know, I think she's having a lot of conflicting emotions, and I think, at least right now, chief among them is regret, you know. Regret, feeling like things would have been different if she'd been different, you know. Being forced to look at herself and her own idiosyncrasies, let's say, and examine them, and, you know, challenge them and question them, you know. I feel like this death, as well as the relationship with Anung, are both making her confront herself. And unfortunately, she's struggling with that. And so her, you know, instinct is to back away, is to shut it down, pretend like it's not happening, etc. So,
you know. And we can see that mirrored in both the way that she reacted to Sam and Sam's need for comfort in her grief. And we can also see it in the way that she's rejecting Anung as well. And she's also, now let's switch to that, because it's not just about her grieving, although that's a good part, a big part of that. But I think a lot of it also is just in general, she feels like this is a mistake. She shouldn't be doing this. She's out of line, etc. She's going to be negatively influencing Anung in some way. She, you know, she feels like she's not worthy of Anung. You know, I feel like this whole series, she's been saying that Anung isn't worthy of her, but I think that she's been feeling that she's not worthy of Anung. I think that that's the reality. At least that's her perception of reality, is that she feels like she's going to hold Anung back, that she's not worth it, etc. So I think it's just extreme low self-esteem, frankly, you know. And unfortunately, her response to that is to act cold, act distant, act cruel to the people around her. And unfortunately, she's shooting, and Anung seems to be catching all the bullets, you know. So obviously, you know, they have been growing in intimacy the last couple of episodes, and they finally kind of consummated this relationship that they haven't really put a label on, because Kunung refuses to put a label on it. And it kind of culminated in this moment here at the end where, you know, Anung, it's interesting. I talked earlier about vulnerability and how Kunung struggles with being vulnerable around other people. And, you know, she finally let herself be vulnerable around Anung, but, you know, after everything, and she's had time to, you know, step outside of her vulnerability, she kind of shut the door again. But I feel like Anung, who has been vulnerable pretty much from nearly the beginning, like obviously she has her mask that she wears, that she puts on, or, you know, that she's, you know, she's smiling all the time, she's hiding, you know, her pain, etc. But I feel like she has been opening herself up to Kunung, you know, obviously more and more as the episodes have gone by. And, you know, even here, she just completely, you know, threw the doors open on her heart, made herself completely vulnerable to Kunung. And it, as far as we can tell, it's her first, you know, moment of romantic and sexual intimacy with another person. And she's very in love with Kunung. And unfortunately, because of where Kunung is right now emotionally, all Anung got back from that was more pain, and just got stabbed. She opened her trailer and she got stabbed in it, you know. So tough. It's a tough situation. Yeah, I'm excited to get into the second half of the series. It's been very good so far, like in terms of at least the connection that has been building between Kunung and Anung, and the intimacy between them, I think, has been quite structured, and not structured, but, you know, quite well paced. That's what I mean. Quite well paced. So I'm looking forward to see what happens in the back half. Yeah. All right, we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Feel free to go over the Patreon, you know, if you're interested in early access to these episodes. I am releasing these once a week on Thursdays, no later than 12 p.m. Eastern. It's usually about the time I release the episode. So if you're watching this on YouTube, I will have caught up probably to
yeah, by the time you're seeing this on YouTube, I probably will have finished this series on Patreon. So feel free to jump over there if you want to see early access. If not, wait here, because these full episodes will be released on YouTube, so you can always just stay on YouTube. It's fine until they go out. But again, I'm releasing them one episode at a time just because I need to pace myself in terms of uploading, in terms of release, etc., and giving myself some buffer between seasons of shows that I'm watching so that I can edit and all that kind of stuff. So I'm trying to go slow. I'm trying to take my time instead of rushing through, like releasing constantly. I don't want to burn myself out or get behind, etc., and have like huge gaps in releases and stuff like that. So that's why I'm taking my time and just releasing twice a week right now. So all right, I will see you guys in the next episode, the second part of Blank the series. See you then. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.